Айылҕа музейын 30 сыллаах юбилейын бэлиэтээн этиэри. Эйиги билигин салгыы көрүөхпүт. Итини өп кэтэллэр. Холобур ити Угук күөл баар. Дьээн көрөҕүн дии. Ити Угук күөлгэ ыһыахтыыр сири эн миикэҕэ хаманнык тоҥор диэтэхтэринэ хас сыл кэтэһэн итинник үлүгэрдээх айылҕа не оҥоруохпутуй? Дьэ итинтибит ити ыһыахтыыр сирбит күһүн хаас чыыста сүөһү көньүүһүнэтинэн ити дьиэлэр, уоттар, тэриллэр, үрүттэр бары сүөһү хорҕойор ииктиир-хаахтыыр сиринэн буолан хаалар. Уонна ким тумнааччы, ким кэлээччи, барааччы тиэхиньикэлээх бүтүннүү ити дьэ бэйэтэ даҕаны кыра үчүгэй кырдаллаах. Ону дьикэ ыстаран кээһэн дьэ билигин биир уонча сылынан бүттэлээх миэстэ хаалыа суох. Тоҕо эрэ биһиги аҕаларбыт, ийэлэрбит ити ойууттан биир даҕаны мутугута уһуппаккалар ити турар ити дьэ көрөбүт дии. Барыта бүүспүтүн уонна хатыҥныын, ити икки арыылыын. Итини хайдах эрэ бу туох нэһилиэк салалтата бүтэйдээн олох туох даҕаны киирбэт гына итини оҥоруохха дии саныыбын, харыстыахха дии саныыбын. Ытык сир быһыытынан. Ити аттынан уол кутулунна, онон иһинэн киирэр оччо наада суох буолуо, ынтах Мэчэкэ диэккэ аһар киһи таһынан да астына. Итинэ уопсай күүһүнэн оҕуруоттуохха эмиэ сөп буоллаҕа дии. Холобур эмиэ дьэ бу иһирбитигэр таххан туохта биир икки маҕаната туруоран диэн буолан эн аккаастыаҥ этэ. Туох дьэ мин даҕаны аккаастаабаппын оттон дьэ таххан оһуһан көрүөм этэ. Итини буоллаҕына манна мили бырааппар олохтоох дьаһалта тойонугар Дурсуянапка хитаханаабын хурук быһыытынан киллэр Ай-яй-яй, что же делать-то? Достать из трюма шампанское. Как шампанское? Я же приказал достать шампанское. Есть шампанское. Бытаҕай буолаллар. Чэ баҕар ол Һунтаарга буолуон биһиги ситинтибитин харыстыахха. Уонна дьэ биир этэрдээхпин ити ытык сирдэр диэн ити биһиги кэмин аймахтарым, таайдарым көмүллэн сыталлар. Ити ыһыахтыыр аттыгар мээнэ өтөҕүн анныгар бээлэрэ олорбут, төрүттэрэ олорбут, оонньообут, көрүлээбит сирдэрэ быһыылаах, ол иһин тылланан буолуо. Ити ким Хомсоон. Хомсоон оҕонньор убайа, эмээххинэ Ону бэйэтэ, ону кытта уола ити Биэкэ Павлов итиннэ Күндэйэҕэ өлөн баран итиннэ ол аҕатын таһыгар кэлэн көмүллүбүтэ. Дьон да буоллаҕына билигин дьэ бөх бөҕө кутуллан холобура алҕаска биир иппиискэ түһэн хааллаҕына бүтүннүү ол киһи уҥуохтары ити миэстэлэри сиэн кээһэр кыахтаах. Онон уонна да дьөссө оҕо кыммат, улахан киһи массыыналаах, тыраахтырдаах буолбат да. Олор буоллаҕына таарычча бөхтөрүн, ахтарын, помуойаларын тиэйэн таһаараннар онно кутан ааһаллар. Итини олох бопсон билигин ити уол оҥоһуутугар Уол оҥоһуутугар ким кэлиэхтээх? Кырысымуобускай. Ол бурдуга сардаах ону кэпсэтэн, ону астаран ааһан баран уматыахха сөп буоллаҕа. Ол бөҕү. Дьэ бүттүм. Потап Иннокентьевичка бу интэриэһинэй кэпсээниҥ. Истиҥ сэһэнниэх иһин эйиэхэ махтанабыт уонна күндү көрөөччүлэрбит таптыаҕыҥ, араҥаччылыаҕыҥ, байытыаҕыҥ, ытык сирбитин үлэбитинэн уонна бу сыһыаммытынан болҕомтоҕут иһин баһыыбалар. Дьэ, спасибо эйиэхэ. Села, села. Ничего, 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 ничего. Сидим. Вот так. Ай, сразу все, проходите. Сейчас 20 тысяч я вам отдам. Следующий можно. Давайте. Вы, тоже? Нет. Молодцы, вот так стоим. Вот так смотрим на дядю. Вот так. Еще поближе встань. Вот. Нянька. Видно, да? Ага. Мало. Беру. Один кадр это сколько? Два кадра. 60 тысяч. Сидим. 60 тысяч. Сидим. Молодец. Все, сидим. Так, 10, 20, стоп. Не, еще 20. Еще 20, да? Ну что, мы готовы. Давай. Давайте. Большая, присаживайся сюда. Большая. Большая. Вот сюда присаживайся. Сидим. Сидим. Вот так, хорошо. Сидим как следует. Вот, Вот так, молодцы. молодцы. Поближе маленько сюда. Обнимай меня. Обними меня. Вот сюда иди. Иди, иди, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся. Вот сюда ко мне зайди. Не бойся. Сидим. Готов. Ну! Андрей, Андрей, Андрей опять нет. Что ты будешь делать? Сейчас вытащим, сейчас, сейчас Лена! На новую кассету! Молодец. Рада сидеть. Рада. Оп, сидеть. Ребятишки, отойдите, пожалуйста. Ребятишки, отойдите. Отойдите, чтобы в кадр не попасть. Ты на меня смотри. На меня смотри, улыбайся. Здесь сколько? 130. Фотография. Күндү оҕолорбутун Григорьева Светаны уонна Элгээйитээҕи оскуола-саад комплекс учуутала Зинаида Викторовнаны күн сирин көрбүт үөрүүлээх күннэринэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр. Баҕараллар эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-соргуну. Маннык алгыс тыллары этэллэр ийэҕит, аҕаҕыт, балтыларгыт, бырааттаргыт, эдьиийгит, эһэҕит. Ол сүлэһитти кыргыттар. Уже бүтэһик билин того бүтэлин краскалыылар. Үтүө киэһэнэн күндү олохтоохторо, ыччаттар уонна оҕолор бүгүн переменка биэрии иккис чааһа тахсар. Ол курдук мин үөрүүлээх сонунтан саҕалыахпын баҕарабын. Ол курдук Сунтаарга буолан ааспыт улуустааҕы республикан улуустааҕы КВН көрүү күрэҕэр биһи Элгээйибититтэн оҕолор уонна ыччаттар хамаандалара бастакы миэстэни ылла. Ол курдук кинилэр кулун тутар ыйга Дьокуускай куоракка бараннар бэйэлэрин кыахтарын уонна билиилэрин көрдөрүөхтэрэ. Кинилэргэ биһи ситиһиилэр баҕарыаҕыҥ. Билигин мин кылгас информацияны билиһиннэриэх баарабын. Ол курдук биһиги нэһилиэктэн орто үрдүк үөрэх кыһатыгар элбэх ыччат үөрэнэр. Ол курдук очнай үөрэхтээһиҥҥэ 166, заочнай үөрэхтээһиҥҥэ 47 ыччат үөрэх билии кыһатыгар үөрэнэ сылдьаллар. Билигин олунньу алтыс күнүгэр буолан ааспыт үгэс буолбут дойдубун дьоннорбун ахтан диэн студеннар уонна үөрэнэр ыччаттар күүстэринэн концерт буолла. Манна ыччаттар көр-көҕүлүттэн тутан оонньууну оройуттан ылан ыллаан-туойан сынньанан көрүлээн аастылар. Билигин ол, ол концерды көрөргүтүгэр ыҥырабын. Тоҕо мин анкеталары обработкалары олороммун анаатым. Элгээһи линиятын ити атын кэллэхтэринэ улууска тахсан араас мунньахтары ыытан эрдэ телевизорга прямой эфиргэ тахсан баран эһи нэһилиэнньэҕит сүрдээх культурнай, сүрдээх сиэрдээхтик бу мин выступлениебар сыаннастылар, боппуруостары даҕаны үчүгэйдэр, ханныктан баһан этиилэр да суохтар, маны дойҕохтооботтор даҕаны диэн хайҕаан биэрээччилэрэ. Мунньах бэрэстэбиитэллэрэ мунньахха ыҥырыллыбыттар, туруоруллубут актуальнай боппуруоһу таба өйдүөххүтүн наада. Кинини тула дьыалабыай кэпсэтиилэри таһаараргытыгар мин ыҥырабын уонна инникитин бука барыгытыгар этэҥҥэ буолууну, үлэҕитигэр ситиһиини, доруобуйа буолууну баҕарабын. Кэрэ докладчика вопростар. Вопростар активно биэрэйик. Баар буолуохтаах манна мунньахха кыттар дьоҥҥо-сэргэҕэ вообще тэрилтэ үлэһиттэригэр оһуобунна испэсэлиистэргэ үөрэхтээх дьоҥҥо нэһилиэнньэ тахсан көмөлөһүөҕүҥ диир дьоммутугар туох этиллибитин тиэрдэргитигэр Активнайдыыр бэрэстэбиитэллэр ордук активнай Ити төрүт үлэлиир улууска ханна да барбат, ол техниката манна диэн эмиэ дуоттаахтар. Отокономай кибиһиттэн барбыт техникалар, конечно, мөлтөх туруктаахтар. Ити бензовозпут аҕыһа тыаллаах, эттон биэспит аҕыһын тыаллаах, дэтэн оны ити көрөн харан үлэлэтэ сылдьаахтылар дьоннорбут. Таким техниканы ыаннаахтан буолуннарын үлэлэтэ сылдьаллар. Ото тэрилтэ барыта билиҥҥитэ 52 киһи үлэлиир, ол иһигэр биэс киһи аадырыс үлэлиир. Ото аадырыс диэн ити биһиги туруорсубутунан аварийный служба диэн тэриллибитэ. Биэс киһи аны штата билиннэ. Ото биир эмиэ үөрэбитэрэ. Ото бу аадырыс биир элгээйиттэн барбат, бүттүнэ нэһилиэктэр көрөн олорор. Онно биһиэхэ көмөтө улахан. Аварийнай туох да ситуацияда таастартан көмөлөһөн кэлэн иһэллэр, онон биһигини тэрийбиппит үчүгэй быылар диэн аныыбыт. Ото дьэ функциялара диэн биллэр, урукку курдук буолбата. Биһиги объектар киирэн, ону биһигин улахан претензиялаах киирэн, Үөһэ биһи талаанталарбытын аахсан көрүлүөхтээхтэр лучше хаалыахтар. Онон дьэ улахан ажиотажтары бэркэ итинник олору диэн биһиги кэпсэттибит. Кыра сантехническай туохтарга киирэн үлэһиттэрин үлэлэтиэхтэрин биһиги Ытыһымары оччотугар курдук эбит, кэнники биллэххэ. Дьэ хайыахпытый, хайдабыт диэн буолар, онон иннэ баран иһэбиккэ. Дьэ быйылгы былааҥҥа итинтикэлэр иһитириэхтээхтэр. Итиэннэ бу биһиги туруорсубутунан бу кулууп кэнэн котельнайын эмиэ оҥоруҥ диэбит, инвест бюджекка көрдөрөн, былырыын көрүллүбүт инвест бюджекка 900 тыһыынчалара истиим диэн тэрилтэ ылан баран ханна кыммыта биллибэт. Ити тол хороҕо таххан үлэлии сатаан баран быраҕаннар барбыттара ити дьонноро. Онон билигин хахаллартара үлэлиэхтээхтэр итиннэ ити тэрилтэ үлэлээбит үлэлэри. Онон оконома биһи кулууппут хочуоннайын былааҥҥа суох курдук киллэрбэтэхтэр. Кыра ити нюанстартан хаһыттылар, кыра авариялар окусу баху аттынан биир оҕо аттынан ааспыта Школа биир курдук үс кылаас томун батарыялаан диэн эттилэр. Туттарын устара эйигин ылар этэ. Буруйдаахтара дигинэн оскуола бэйэтэ техниктаах, варчиктаах, этилэр көрө-истэ дьахтаахтар дигинэн. Этиллибитин өттүнэн кинилэр көрбөтөх курдуктар. Биһиэхэ биллэрэллэринэн, буруйдаах кинилэр курдук. Биһиэхэ ити үлэлии олорор буолахтан образование нөҥүө олорбуттара. Онно иһин хамнастара кэлэр курдук этэ даҕаны бу кэнники тоҕо эрэ аҕыйаҕы курдук хойутуур буолла ити. Ото дьэ биһиги туруорсубутунан быһайыҥҥа туруорсубутунан ЖКХ директора Данилов Александр Александровичка биһи Аякова биэрбиппит онно ЗИЛ бодобуоһу туруорсубуппут онтукабыт кэллэ кэлэн үлэлиир Онон биир үчүгэйдээхпит. Итини кытта туохтааннар биһиэхэ өссө дизельнай станция биэрдилэр. Ити эмиэ биир үчүгэй туохпут. Интигэбитин передвижной оҥоруохтаахтар. Ханна эмит авария булла даҕаны онно сүүрдэн тиийэн холбоон биэрэн хорго. Аты уонна производственный участок нэһилиэнньэҕэ сиэр таһар үлэннэн эмиэ дьарыгырар. Уонна бу биһиги бүгүн баттаспыт договорбытыгар кинилэр хабаалканы көрүөхтээхтэр уонна үлэлэһиэхтээхтэр диэн иҥин эттилэр. Онон биһиги кинилэри кытта ити боппуруостарга үлэлэһиэхпит в рабочем порядке. Тиэкиһинэн күндү переменканы сөбүлээн көрөөччүлэр саас бырааһынньыктар ыкса бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнэһэн баран иһэллэр. Ол курдук эһиги бүгүн көрүөххүт олунньу 14 күнүгэр буолан ааспыт тапталлаахтар күннэрин. Олохтоохторун уонна биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбит Толоон, Кутана эбээлэрин ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу үүммүт 2004 сыл эһиги олоххутугар үтүмэн элбэх үтүө күннэри аҕаллыннар уонна олоххут барыта сып-сырдык, ып-ыраас буоллун, барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Зина Егоровна, дьэ бу кэлбит хаҥа дьылынан бэйэҥ дьоҥун эргээн эҕэрдэлииргэр мин возможность биэрэр. Күндү кэргэммин Николай Ивановиһы, кыыспын Вера Николаевнаны уонна кырачаан сиэммин Юликканы бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиги кургуом үөрэ-көтө сылдьыҥ, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Бары үтүөлэри кытта маамаҕыт. Билин биһиги бу бүгүҥҥү тэрээһин халайааччытын, Алаас ансамбл халайааччытын, культура дьиэтин уус-уран халайааччытын кытары Валентин Демьянов кытта кэпсэтибит. Я Валентина Демьянова бу Элгээйигэ аан бастаан бу биһантан үөһэ саастаахтарга аналлаах туһунан бу дьоро киэһэ буолла, бу тэрээһинэ кылгастык кэпсии түсэрэ. Биһиги Элгээйибитигэр оттон эмиэ. туох быһыытынан, сиэр быһыытынан бу маннык сыл аайы отутуттан тахса хаастаахтарга хаста сыл устата маннык тэрээһиннэри ыыттыбыт. Биһиги оннук сааста отутуттан тахсыбыт дьоннорго диэн анаан биэчэрдэри тэрийэр уонна киэһэлэри тэрийэр этибит. Онтон быйыл буоллаҕына боруобалаан көрүөххэйиҥ диэммит биэһэнтэн тахса хаастаахтарга, аҕа саастаахтарга, пенсиялаахтарга диэн анаабыт туһунан бэйэтэ эмиэ анал бу алтыс чыһылаҕа бу киэһэ дьоро киэһэ тэрийдибит. Уонна бу маннык киэһэ хайдах ыытылларын биһиги ханна даҕаны сылдьаммыт улаханнык билбэппит эрээри оттон бэйэбит сүрэхпит таайыытынан манныкка наадыйаллара буолуо уонна курдук барар буоллаҕына кэм даҕаны үчүгэй буолуо дуу дии санааммыт бэйэбит эмиэ эксперимент курдук ыытан көрдүбүт. Онтуга былаана үрдээн бу бүгүн табыллан таҕыста дии санаатыбыт. Ол курдук үрдээн биһиэхэ ыалдьытыы сүр элбэх киһи кэлбит. Ону кирээттэрин кытта кинилэргэ билиэттэринэн көрөммүт эмиэ нүөмэр оҥороммут кыра эмиэ үөрдүнэр-көттүнэр бырааһынньыгынан саҥа дьылынан диэммит кыра лотерея оонньоттубут. Онтукабыт оттон бэлэхтэрбит сэмэйдэр эрээри биһиги кэлин эмиэ итини туохтаан бэйэбит үлэбитигэр туттуохпут дии санаатыбыт уонна манна кыра супер бабушка диэммит эмиэ көрдөөх нардаах тута конкурс ыыттыбыт онно эмиэ үчүгэй баатык көхтөөхтүк кытыннылар биһиги кырдьаҕас дьоннорбут уонна бу биһиги биэчэрбитигэр Кутанаттан уонна Толоонтон ыалдьыттар баардара бу биэчэри олус киэргэттэ биһиги ыалдьыттарбыт эмиэ ырыа кэһиилээх кэлэннэр биһигини олус долгуттулар уонна үөртүлэр. Уонна оттон манна биһиги эмиэ биэчэрбит саҕаланыыта алаас бу кырдьаҕастар ансаамбыллара бу манна даҕатын эттэххэ 2004 сыллаахха эмиэ уон сылын туолар. Онон чэ бу им мунньулламмыт бары кэлэммит бүгүн ыллаан биэчэри аһан уонна Анастасия Павловна ыраастаныы туомун ыытан иһин добучча тэрээһиннээхтик барда диэн аатыбыт уонна манна эмиэ конкурстар буоллулар. Ол курдук биһиги эмиэ конкурстары бириистээх оонньуулары ыытаммыт манна үҥкүүһүттэри талан кинилэргэ эмиэ сэмэй бэйэбит бэлэхтэрбитин туттардыбыт уонна саамай бу улахан үҥкүүгэ эмиэ икки улахан супер бириистэр турбуттара олору олору эмиэ биһиги кырдьаҕастарбыт холобур Кымыня Муксуновна уонна ким Мария Васильевна Николаева ылбытыттан биһиги олус үөрдүбүт уонна оттон биирдиилээн дьоннор эмиэ бэлэх тутан бэйэлэрэ өттө хааллаах бардылар. Бу манна оттон даҕатан эттэххэ эмиэ буфет үлэлээтэ. Ол курдук биһиги кырдьаҕастарбыт итии чайдаах бу бэрэскини салааты сиэннэр олус астыннылар. Эмиэ итинник бу киэһэлэри тэрийдэхпитинэ эмиэ наада буолар дии санаатыбыт. Оннуттан Элгээйи олохтоохторун бары хаманнык бу ыытыллар биэсэддэр наада буоллахтарына биһиги оттон утары баран курутун биһи кулууппут тэрийэ туруо дии саныыбыт. Дьэ, Валентина Демьяновна түмүккэр бу кэлбит саҥа дьылынан дьиэ кэргэҥин эҕэрдэлииргэр эмиэ биир туох түгэн биэрэр? Оттон мин бу кэлбит эбисийээнэ сылынан уонна саҥа 2004 сылынан бэйэм дьиэ кэргэттэрбин, бу тирэх дьоннорбун, оҕолорбун, кэргэммин, бастатан туран Парфений Афанасьевиһы уонна оҕолорбун Туйаараны, Ньургуйаананы, Сардаананы бу быйылгы дьылынан ититик истинник эҕэрдэлиибин уонна кинилэргэ уонна бары аймахтарбын бары Петровтары эҕэрдэлиибин уонна эһээлээх эбээбитин Екатеринаны уонна Афанасий Васильевыһы эмиэ бу саҥа дьыл кэлбитинэн ититик-истинник эҕэрдэлиибин. Уонна кинилэргэ барыларыгар кытаанах доруобуйаны, олоххо дьолу, үөрэххэ ситиһиини, үлэҕэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Валентин Демьяновна кэпсээҥҥэ махтал, эйэ бээр дьолуһоргуну ситиилэри баҕарабыт. Махтал. Бүгүн эмиэ бэйэтин дьонун сэргэтин, кырдьаҕастар ветеринардарыттан эҕэрдэлиэн баҕарар Феврония Федоровна, баһаас Феврония Федоровна. Үтүө кэһэндэн күндү телевизор телевизорын көрөөччүлэр аан баста аан бастакынан дьэ бу кырдьаҕастар советтернааттарыттан бары кырдьаҕастары, ветераннары уонна бұл алаас амтам быллары дьүөгэлэрбин барыларын итиитик истиҥник бу ороһооспо бырааһынньыгынан уонна бу кэлбит үүммүт иккитинчи түөрт сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлибин уонна барыгытыгар үтүө доруобуйаны ситиһиини уонна тус олоххутугар дьолоһор күнү баҕарабын бүгүҥҥү бырааһынньык аһара үчүгэйдик ааста дии саныыбын манна Кутанаттан Илгэ кулууптар уонна Толоонтон эмэ кырдьаҕастар кэлэнэн наһаа үчүгэйдик бырааһынньыктаатыбыт. Ото мантан дьиҥинэн Элгээйтэн аҕыйах киһи кытынна, ол тымныынан инһибээстээн буолла. Чэ уонна барыгытыгар үчүгэйи уонна дьиэ кэргэммэр кэргэммэр Николай Михайловичка. Бу мин кыһалҕалааххам миигин өйөөн, миигин өйөөбүтүгэр улаханнык махтанабын. Уонна дьолоһоргуну доруобуйаны баҕарабын. Уонна аймахтарбар барыларыгар хаҥа дьылынан. Күндү Элгээйи олохтоохторо кэлбит хаҥа 2 тыһыынча тылынан.